Bonjour, bonsoir tout le monde, bienvenue sur News AD. En fait, nous venons porter pour ça nous joindre comme source d'information à part ça qu'a dit événement qui est arrivé justement et André Michel hier samedi qui était 31 mars là. D'après on sous dit une fois et témoin qui était là qui ouais avec Géo sous scène non mais ça dit. Il dit bah là commencé en fait c'est non bas il y a un militant politique qui a approché André Michel pour capable taquiner lui et lui dit André Michel pour un billet pour moi non avec l'argent peuple là que vous avez gaspillé. OK? Il dit monsieur paye mon billet pour moi avec l'argent peuple là que vous avez gaspillé. Il dit son déclaration elle fait son ton provocateur. André Michel qui répond avec des propos vexants, vous comprenez? Il pas dit tout détail ça il dit non mais il dit doit dire là, il dit grand gourou bon. Alors il répond monsieur avec des termes vexants. Maintenant à ce moment de la durée militant ça en fait qui pas content mais il dit monsieur te gagné avec le fond d'accord causer milat là bon. Donc c'est milat là son problème li on regarde il dit que monsieur et il y a plusieurs autres milat en fait. Milat entre guillemets concernant en Haïti monde qui gagne pour clair haïtien qui était là. Et c'est eux tout qui foncé sous André Michel et yo ben monsieur en bas à l'autre yo mette monsieur yo bat li 3 cas mort. Et yo expliqué que yo crasé yon verre dans visage monsieur et yo fout l'un coup de bouteille dans tête. Et nous capable voir des images sur les réseaux sociaux pour sans monsieur et qui était un peu partout sous flore là. En fait, c'est des gens qui étaient là qui expliquer. Nous tous connaissons depuis formation gouvernement Ariel là qui était faite avec bien entendu bande André Michel SDP. Et pas première fois moi connais tout plusieurs week-ends côté que nous ouais et André Michel dans bar, dans club, dans hôtel luxueux Pétionville et eh bien individu et Jean Doula, yo physiquement agressé. Dans le moment où on a parlé là et pour qu'on gagne trop de détails sur état de santé monsieur Boko disponible. Mais je ne dis et nous connaissons pas yo changé quand et André Michel pas dans la rue encore. André Michel trouvé lui au pouvoir. Maintenant ça nous capable dire sous cause ça. Et nous capable faire plusieurs considérations. Nous sommes capables de dire tout quelque part en tant que citoyen nous pas là pour nous encourager la violence. OK, nous pas cap et comme influenceur, il y a un pile monde qui attendent nous et pour nous encourager la violence. Nous pas qu'à faire. Mais ça pas empêcher que nous comprenions tout phénomène là. Comprendre un bagage pas veut dire que ou nécessairement appuyer. Et bah connait pour moi même dans place André Michel, m'ta profiter tout le temps pour m'exposer chaque week-end club hôtel à fêter. Je suis un acteur politique qui prend pouvoir, bagay yo pas changer pour moun yo. Par contre, tu comprendre, OK? So, l'aime dit me comprendre, on ka comprendre coller plusieurs moun. Mais on dit dans cas ça, tu n'en prend un dit que c'est petit peuple là. Bon d'accord, cause c'est petit peuple là qui bat. Et André Michel là, c'est pas nécessairement ça non. OK, faut nous clair sur ça. Et faut nous clair sur ça. Bon, monsieur parler, il dit c'est 10 jeunes garçons milat qui agressé. Et il dit que yo dit en fait ça lui même qui parlait en parlant de André Michel, il dit yo dit moi bat comme trop. OK? Et c'est André Michel qui a parlé, il dit SDP pas vle bon. Si ça a parlé, nous fait hypothèse que monsieur pas 3 cas mort bien entendu.
monsieur dit SDP pas vle pays à tourner vieux cause milat avec nous encore. Moi pas de problème avec en fait, il dit moi j'ai problème avec PHTK. Moi pas et moi j'ai problème avec PHTK parce qu'elle fait 10 ans pour craser pays a, mettez gang dans tout pays et puis augmenter misère peuple là. Bon, en fait c'est déclaration André Michel. Oui. En fait oui, nous avons analysé mais ça nous même nous penser. Nous pensons que là nous dit nous comprendre réaction et ou t'es dans la rue, fait un bon mouvement, parler, bloquer. Je dis à l'équipe au pouvoir, pas rien changer et toujours gain violence. C'est vrai que nous d'accord que prédécesseurs yo violence plus gros le pays sont causé gang et qui out of control. Mais il y a longtemps pour voir ça monter là, nous rien faire pour gang yo tout. Et en ce sens, nous sommes capables de comprendre même lorsqu'il n'y a pas de groupe moun ça yo, n'est comme groupe moun t'es capable colère capable de monter dans la tête plusieurs monde bien entendu pour voir que pas rien changer et puis ou même on prend plaisir et puis monde pas qu'à vivre dans le pays. Donc c'est ça nous voulons dire et colère là il compréhensible soit pour tout commentaire sur plateforme il dit bon monsieur mérité il dit et son coup raté parce que il était supposé et tout est monsieur. OK? Bon, nous-mêmes, ça nous dit tout, c'est que c'est vrai que je dis à c'est André Michel qui a attaqué. Nous avons souhaité tout que ça a servi en leçon pour plusieurs autres nègres qui sont en politique. Parce que faut me dire bien, et c'est vrai que c'est André Michel qui a dit, ah, mais un bon nègre, tout. Colère, ça a été passé sur eux tout. Parce que un bon nègre, ça a tout, faut d'accord que nègre marche avec sécurité, pile, ça m'a côté. On dit ça tout. Et puis quelque part, on va pas fin comprendre. Et est-ce que André Michel pensait que il est libre dans le pays? Bon, c'est là que je ne comprends pas. Parce que on a vu que André Michel va demander est-ce que effectivement libre, Jean l'a fait dans un hôtel sans sécurité? But, je ne comprends pas. Si ça fait juste pas fin comprendre logique, monsieur. OK? On va demander André Michel est-ce qu'effectivement, il a marché et sans sécurité. Est-ce que monsieur senti que la l'aise? Monsieur a suivi sur plateforme, il faut le comprendre que on bon monde qui a un problème avec. OK. So on remarque qu'on bon l'autre nèg qui était victime mais nèg ça yo pas marcher sans sécurité pour. Nèg ça c'est et gros armes entouré. Vous comprenez? Donc c'est comme ça lié. Donc ça t'a dit qui ça t'a dit gon bon nèg là et ça va facile arriver. Donc il y a grosse sécurité, il y a grosse sécurité un peu partout. Et maintenant je pense que les sons qu'elle capable et tout pour tout le monde qui dit du côté du peuple. Il y a bataille et bien c'est vrai que je dis on va battre tout menti André Michel dans bol grâce puisque le premier ministre de la planification Ricard Pierre je dis si il a besoin de poste si il brasse c'est dans meilleur que lui et d'autre côté encore donc ils sont là sont tout pour tout le monde qui bataille dans la politique qui veut dire que chaque fois on vire d'eau qu'on est là où sur le terrain et que effectivement on capable victime en fait je pense que c'est leçon ça et pour moun comprendre pour un pile nèg tout pour connaître que je dis à les nèg policiers comprendre terrain très fragile puisque en pile moun en Haïti il pas senti qu'il y a vivre c'est ça pour nous comprendre et lorsque qu'on y a pour ta ouais pour comprendre lorsque y a des acteurs en politique a bien passé donc facilement capable de gagner les dérapages mais en tout cas j'en dis et nous pas capables justement et faire nous faire porte-voix pour la violence. Yon nan côté nous même nous pensons que peut-être peuple n'a pas gagné assez moyen pour faire ça. Là il parle de violence. Moi je pense que il y a des séries de gangs je dis et c'est une qui marcher pour bon peuple n'a pas marcher pour il faut d'accord. Vous comprenez? Et c'est là où l'État qui va me faire travail quelque part. On va pas dire peuple qu'on est là pour le marcher pour 400 euros avec des mails. Vous comprenez? À ce moment de la durée et
c'est rôle pouvoir en place là. Qui joue je dis en pile mon apton et quel beaucoup j'aime qu'à faire ça. OK? Donc voilà guys, nous devons et justement contextualiser ça qui est arrivé.